Marende maita simpukende nomor 10 ayat 1 dot ayat 2. Mal hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbalu tubui, disusu na denggan naso mangasil asalam ganda hamu, marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, olopon hamu ma debata nisi Jakob. Haleluya. Matangyang mahita. Ale Tuhan debata, para siloha nasumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami, dohot ibanatu hasangapon. Say parohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haposyaw nature, asa toktong makirim di haheon dohot di hasangapon sogot, silehononmu tu akan naposea diho. Amin. Silakan duduk. Tangihon hamu patik ni debata, sian sada Petrus bitu sada, ayat 22 dohot ayat 20. Payas hamu ma rohamuna, mat pangoloyon di hasitongan, mangihahi haholongon nama naso marlauk didongan, asa masih haholongan situ tuhamu, sian nasa roha. Ay nunga mangulahi tubuhamu, dada sian boni na olo base-basean, sian na manoktong do, binahen ni hata,
na mangulu jalan namiani nasian debata. Atong rap mangido gogo mahita tu debata lahu mangulaho na homba tu patiknai. Ale Tuhan debata sai paggogoy mahami mangulaho na homba tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan jala ama para siloha. Dang lomo roha mida hamatean ni padosa mulak mania pajahati tumadikon dalana asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani umbahen hupangido hami sai sundati ma toru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini loham. Sai pargogoy mahami asa margogo hami maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesa ni dosa. Songon sitong na mangulu au nina Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku mida hamatean ni pajahat. Na lomo dorohaku mida hamumulak ni pajahati. Tumadikon dalana asa mangulu ibana. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Hata ni debata turpok ni ari mingguon siam salmen bidut
37 ayat 34 satrodi ayat 40. Salmen bidu 37 ayat 34 satrodi ayat 40. Tajahama masoring-soring. Haposi ma Jahoba jala pa ihut-ihut dalanai jadi pati bulonna maho tumean tanoi ida-idaunmu ma hasi siap ni aka parjahat. Huida masada parjahat na sumalin jala manurumbun ibana songon hau narugundi atu buana. Jadi mamulus iba hape dang disibe pola do hulului ibana hape dang jupang. Sai matahon na lidangi jala bereng na tidori ai sai hadameon do ujungi halak si songoni. Alay sa siap do sogot aka pangaloysi sudena pinopar ni aka pajahat pe siap do. Sian Jahoba do ianggo hatuan ni angka partigor ibana do pertama batawan na sida ditiki hagogotan. Ditupak jala di palua Jahoba do nasida di palua do nasida sian aka pajahati jala ditupahi nasida ay marhaposan tu ibana do nasida. Ima sahatna matua do akan na tumangihon hata ni debata jala nepeopsa. Amin. Tindakon maha posyotai songon na hinatindakon ni dongata sa posyaon di sandok potibion rap mahita mandok au posea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tano au posea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tindibuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumana bernit di panguman ni Silatus na mate tatpajal do ibana di hau pinasilang na tua tu bonotoro dung tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamo ni debata Jahoba amanay pargogo na swadudosani. Di si maibana pay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au posea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badadi. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatay na mando. Mulak mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Persembahan pujian dari Kor Perempuan.
Tabege ma tekting ni hari mingguan. Tabege ma titing di hurata di bagasan mingguon. Na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu kuasi modogeniti do topik hamubaon di bagasan Yesus paduahon pakobasion di pandita fungsional sadarion minggu 24 April 2022 pandita fungsional HKB Mampang Prapatan Pendeta Teti Dorina Stompul STH Marobas di HKBP MT Haryono patuluhon ruas natamba Mamuka sadarion minggu 24 April 2022 gabe ruas ni huria HKB Mampang Prapatan ima keluarga Rianto Nenggolan Parhusip inatai ngelirina Desta Natalia Boruna Pitupulu alamat Jalan Mampang Prapatan 10 Tolu RT 0903 nomor Pitu Mampang Prapatan Sian Sektor 2 keluarga Rogate Silitonga Inata Claudia Margareta Borusilalahi alamat Jalan Haji Bakri nomor 45 RT 4 RW 4 Pondok Bambu Duren Sawit masuk sektor Tulu patuluhon keluarga Pardamaian Simajuta Inata Huji Afrida Marbun alamat Jalan Mampang Prapatan Pitu RT 10 RW Tolu Tegal Parang masuk ke sektor 2 Paupaton Pasca Poropuan Distrik di hari Senin 25 April 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP naing di Patu Paundo ibadah Pasca Poropuan Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta nani dohotan ni 5 utusan Poropuan HKBP Mampang Perapatan Palimahon Partangyang Sektor di hari Selasa 26 April 2022 masuk pukul 10.30 WIB Patu Paut Tado Partangyang Sektor di Sektor Tolu di keluarga Situaha Sinaga Borumanik di Gedung Serbaguna Paunopon gerakan Rp5.000 perempuan HKBP Hombartu Surat Epurus HKBP nomor 1 Walu Pitu 2 garing L 10 Walu garing 11 garing 2021 dohot surat proses HKBP 8 DKI Jakarta nomor 100 Tolu D8 DKI OPAT 2022 taringotu gerakan 5.000 perempuan HKBP dalam lau mendukung pelunasan dana pensiun pendeta HKBP pinabotohon tusude ruas perempuan HKBP Mampang Prapatan asa tapasahatma pangurupiota ima gerakan Rp5.000 Holan Sahali tapasahat mai tupoti gerakan dana pensiun nadong di pintu haluar gereja mulai tema di pangurupian dohot kerja samata papituhon patanakon hatani di Batam manang PHD di hari Selasa 26 April 2022 pukul 10 WIB naing Patu Paon do PHD Innahana maringana di Gedung Serbaguna di sosohom matu sude Innahana asaria mamandohoti PHD di hari Sabtu 30 April 2022 pukul 10 siawib naing Patu Paon do PHD Ama maringana di Gedung Serbaguna di sosohom matu sude Ama asaria mamandohoti PHD pawaluhon kunjungan gerejani sadarion Minggu Sadame 2022 Rodo Punguan Siang Gereja HKBP Cilitan Resort Pulau Mas Jala Patu BG Honkor puji-pujian donasida di Parmingguan pukul 7 WIB Bahasa Indonesia dan pukul 9.30 Bahasa Batak Gathering Ama di hari Senin 2 Mei 2022 pukul 10 WIB Maringanan di Pemancingan Jati Bening nang di Patu Paundo Gathering Ama HKBP Mampang Prapatan pinabotohon tusude Ama asaria mandohotisa pasapuluhon sosialisasi draft sentralisasi keuangan HKBP Hombartu surat preses nomor 150 Tolu de Walu DKI OPAT 2022 taringot undangan sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP
di hari Senin sia Mei 2022 maringanan di HKBP Yogyakarta naing patu paundo sosialisasi draft sentralisasi keuangan HKBP nanau di totopon pimpinan HKBP. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP ima nani dohotan ni pendeta fungsional pendeta Teti Dorinda Stompul STH dan Bendara Huria Situa Harles Sinaga. Pasal 10 sadaun parmingguan iana kota sekolah minggu. Di hari Minggu 8 Mei 2022 maringan di gedung serbaguna HKB Mampang Perapatan naing patu paundo parmingguan iana kota iana kon sekolah minggu ima kelas besar kelas 5 SD dohot SMP. Alani binaboton tusude akan atoras asa mengisi formulir persetujuan kehadiran secara offline nanaung di pasahat guru sekolah minggu mulai tema di kerjasamata pasal 22 hon parheon sekolah minggu hombarto program sekolah minggu tahun 2022 di hari Minggu 29 Mei 2022 di parmingguan pukul 10.30 WIB ima pesta puncak parheon sekolah minggu do tema Yesus senantiasa sertaku sian Yesaya 41 ayat 10 rumang ni kegiatan prapesta perayaan sekolah minggu ima parjolo minggu sada Mei sidung ibadah sekolah minggu di Patupado lomba membayang video talent show rap dohot keluarga ima kelas sada 1 kelas 4 nama ringanan di Bagas Nabe di Papungu nalu lambat di hari Jumat 10 Mei 2022 paduahon minggu 8 Mei 2022 sidung ibadah sekolah minggu di Patupado lomba mewarnai itu kelas kecil nama ringanan di Bagas Nabe di Papungu nalu lambat di hari Jumat 10 Mei 2022 lomba storytelling itu kelas 5 1 kelas 7 nama ringanan di Bagas Nabe di Papungu nalu lambat ada hari Minggu 15 Mei 2022 patoluhon di hari Minggu 29 Mei 2022 pukul 10.30 WIB di bahasa Batak ima puncak pesta perayaan sekolah minggu nani dohotan ima eskul musik sekolah minggu choir marhite virtual dohot utusan akayana kota sekolah minggu naman dohoti parmingguon pinangido tusude natoras ni akayana kota di sekolah minggu asa turut mendukung asa boi dengan terlaksana kegiatan pra parheon sekolah minggu 10 Pesta Gotilon 2022 genep tahun dosai tapatupa Pesta Gotilon Pesta Puncak Gotilon naing patupauta di hari Minggu 2 Oktober 2022 do tema Gohi hamu mahalaras nirohakon sadama parrohahon hamu sadama haolong amuna saroha sapikiran mahamu sian Filipi 2 ayat 2 rap mahita manupahi di Pesta Gotilon jala taida marumang ni kegiatan do partikian na diharotas acara na adong dihita di hari Minggu 15 Mei 2022 naing di Patupaon do basar sian sektor sada 14 ruas Namar Sahid tabuamma di Bagasang tangnyata ruas Namar Sahid nyonya Simangusong Tiorisma Borusinaga dari sektor 1 pemulihan di rumah paduahon natades parulitua H Manik sektor 2 dirawat di RSPAD Gatos Broto hatani debata pasahat madalam mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon sian pesalmen 37 ayat 5 pasap limahon ulang tahun kelahiran para halado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Uriata nomor ulang tahun di Bagasan Samingguon idok hatani debata mandok mulate mahamu siala salutna ai ido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus sian sada telusuk 5 ayat 10 walu saplonom parhepengon terlampir akapelian hamuleateon dohot nasing nasojinaha ditingion taidama diharot tasacara na adong dihitabe soni mati ting diuriata di Bagasan na samanggion tuata mama sumasu atau martang yang mahita
Pinuji maguar muale Tuhan Jehovah nama bangsa di Banua Gijang. Di Banua Gijang pehoale Tuhan jono doho dia kana maka porsiayo. Hai Tuhan buat kami di bagasan tangyangon akana tua-tua nami di bagasan umurna nuaeng ale Tuhan sehoma mendonganya sida naro marminggu di bagas joro borngin sadarion dohot nasubui marminggu di bagas nabi melatih mali Tuhan di dongani hodo hami mamulus di masa COVID-10 sia jala bui do hami martungu di bagasan kesehatan tong ale Tuhan buat kami do di bagasan tangiang tu amata nata desmanik ale Tuhan napea di rumah sakit RSPAD Gatot Subroto sehoma mangromoti sehoma maniok tangan nale Tuhan jala pamalupo nale Tuhan sehoma dongani natoras do keluarga nale Tuhan sehoma masu-masu obat dohot dokter na di pasato tu nasida ale Tuhan Tuhan aka na tua-tua nami dohot naso boy udoko kami sada persada namar sahid di Jabu Nabi manang dari rumah sakit nasa pamotoan nami oleh Tuhan bahasa kami marita bagasan tangamu asa homa ngolihumi dohot mamasu-masu aka obat dohot aka bantuan nasian keluarga melatih mali Tuhan boy hami marminggu di bagasan sadarion di minggu kuasa mau digeniti wason do hami di hatani hatan ale Tuhan hatani batana ne pesahat pendeta Tagor Purba ale Tuhan naro sian HKBP bakar ale Tuhan naro donasi ale Tuhan mambuan barita nauli ale Tuhan tu tonga-tonga ni huriam mulai ale Tuhan diaka titing nang masa di sekolah minggu parhian sekolah minggu oleh Tuhan aka program naung di rencana hon seksi sekolah minggu oleh Tuhan saya homa masu-masu asa boy mardalan do tinggan jala puji-pujian di hasangapomu oleh Tuhan Tuhan songoni gudang do tangiang do elele namel Tuhan napasat hami marhite-hite anak hasil roham humokop jala si paluahami mau lihat madiho oleh Tuhan amin. Uhud papung upelian sada A sada B dohot marende maitas yang buku ende nomor 170 tolu ayat sada dot ayat 2.
nasumurung sian saluh naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hama kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Molotung pe hupatada hot diriku dang apalana au naikon narumiko na tatada. Tuhata do marhiti-hiti barita nauli na huwa kami. Alani dak salara patada honoko goarhu manabay sian terti acara tai nak penong surat disi ia au takasma namargoar padita togar parlin purba makobasi di HKBP Resok Bakara distrik Toluhubang manang didok mai hatubuan di opui sisi Ngamaraja jala keluarga inang pardijabu ima boru pajaitan jala dainang namadugo honau nakpe naung borhat madapoto tuhata tuingan nasonangi daksalara sesegi tarobo silsilah ai buruah madainang namadugo kamu molena pabawa marai ia dainang pangit tubuh boru marbun luban gaul dak danak di palomehu Tuhani marhiti-hiti tangyang muna akan nahina holongan ruas ni huriata ima siakangan nunga dipake Tuhani parhubas namemet di tonga-tonga ni bangsot marhiti-hiti Kabupaten Toba Samosir songoninang boru paduahon nungatong dipake Tuhani parhubas marhiti-hiti pamaritata di Kabupaten Toba Samosir jala na taon nasalpu bulan November dopenian anggo seleksi penerimaan lai dang dope na aktif tu sadarion jala na patuluhon sedang kuliah dope di Universitas Sumatera Utara dengan jurusan fakultas yang sama. Dangolo nasida menghuto jejak nami gabe padita, songone menghuto jejak ni makna capek inna. Jadi sada jurusan do nasida, sada fakultas, bayi mahora perhitian itu hani. Songone ma saotik panadayon, lani bau pasat tami mamuse parjulu tabi, horas mak di tasalukna. Hobartu minggu kuasi modo geneti evangelium di minggu tasadarion ima nadienet sian ulaun apostel bidusia mamuka ayat sada sahatu ayat onom songonon ma hatan itu hata tarsurat disi alai saitong dope diodopon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani ditopot masih tuani malimi mangido surat madapoton akka perguruan nadihuta Damaskus asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa najuk paksa akka namanghuton ugamoi alai uju di tongah dalan ibana mardonokon huta Damaskus topuma sumillam sodang sian gijang humaliang ibana jadi tinggang maibana tutano dungi di begema suara nama dok ibana Saulus buasa lilium au alai di dokma ise ho Tuhan jadi do ibana Yesus doau naniliami akahitir jala tarhalomong ibana madok dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham hata ni Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima
paboon tuho si bahenonmu ido sahana. Hama kadongan hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Dia kaminggu na salpu adong dua tokoh besar na dibaritahon di barita jamita. Ima na parjolo taringot Tuhata Yesus dohot na paduahon na di hari minggui taringot tu si Musa. Dua tokoh Musa yang pertama mabuan bangsa Israel hanya sebatas membawa melepaskan bangsa Israel sian perbudakan parhatobanon Mesir na lebih hurang nasida di si 350 tahun. Sebatas holan skop bangsa Israel nani uluhon jala nani buan ni si Musa lahoruar jala bongot tutano kanan nago susu doho situa niloba. Alai di jamita sebelumna ima nata pestahon Jumat Agung dohot ari hahiun tokoh yang lebih universal, tokoh mencakup segalanya. Ima marhiti-hiti Yesus Kristus dada holan haluan di pardagingon manang menyelamatkan dari kematian dunia. Alai secara umum musaibana paluahon tanpa pandang bulu khobar tu Yohanes dulu saplonomi ai songonodo holong nirohan debata tu portibion dang didokon holan sebatas bangsa Israel menyeluruh bahkan sampai kedatangannya yang kedua kali. Ima taringot tu hasangapon ni haluan ni Tuhan Yesus tokoh utama hingga saat ini karena dia bukanlah tokoh yang mati. Dang songo si Musa namate bana alai tokoh yang tetap sampai kedatangannya kedua kali. Ima Tuhan Yesus. Tokoh yang ketiga ima marhiti-hiti turpuk sadarion. Natakas tokoh Yesus adalah umat yang percaya padanya. Alai tokoh napatuluhon di suara ni turpukon ima Saulus. Sebelumnya ibana totu ngajot-jot tabigi marhiti barita manang tajah marhiti-hiti. Akka tafsiran dia kadongan nama jaha dohot marhiti-hiti jamita barita nauli. Saulus itu adalah seorang tokoh na betul-betul disegani pada waktu masanya. Ima tokoh Yahudi, tokoh agama Yahudi hati hai, na betul-betul disegani jala berperan hati hai pada zaman ini di tengah-tengah ni bangsa Israel merhiti-hiti agama Yahudi. Takas tapai huti naking hamodongan sampai adong niat ni ibana taringot tu nanaing idok nakingan marhiti-hiti ayat 2 nanaing mamusa nanaing manguhumi akahalak na mangihuton ugamo ni sinati mangihuton ugamoi ima ugamo di luar ni agama Yahudi hati hai tardok madohonota Kristen si ihuton Kristus pada waktu ini. Sugudu rohana sida. Memang omma naga bisa ada kebencian di antara ni mayoritas ingin mencekal, ingin menindas na minoritas hati hai. Maaf di zaman noengonate di situasi noeng. Apakah masih tetap berlaku dope adong penekanan mayoritas doh minoritas dalam segala hal? Ima horana masa jadi nggak terjadi noni. Kristen si utok Kristus hati hai daksa dia jadi terdok don minoritas otik ya, sedikit jadi naing do dipusa bahkan ingin ditindas dari permukaan bumi niat ni si Saulus pada waktu itu. Sugodo rohanate ala maina dia penuhaing balam me na belgai na me tiga bibelga ima proses perubahan naso hinalomohon ni si Saulus hati hai.
Apa yang terjadi? Bahkan sampai menerima ingin menerima surat kuasa di ayat 2. Ingin majalo surat kuasa dari didok nakingan sian perguruan di hutan Damaskus asa di Leon surat kuasa laho mamusa boru-boru manang akabawa pe bayako kita jonai begitu jahatnya taringot tu tokoh agama Yahudi ingin menindas agama yang minoritas pada waktu itu. Alai rencana manusia bukan rencana Tuhan, dan rencana Tuhan belum tentu adalah rencana manusia. Ahana sinakapan ni debata ikon pasau tonna di marhiti-hiti manangisepe. Gudang do di buku Nabi dia hitung akan rencana-rencana yang harus dilaksanakan tanpa ada alasan apapun laho mengebeti sakap ni debata. Molo debata nomor sakap dalam bentuk apapun tidak ada dang bui adong nama ngebeti. Ima natarida di suara ni turpukon. Yang tadinya menghukum, menghujat dan ingin menindas si huton Kristus alai gabe ibanama nagabe si huton Kristus. Ima halubian ni debata marhiti-hiti peristiwa hati haina masa. Jala takas naso panagaman ni imana naso sadar Saulus pada waktu itu basit tertubuh hata nama dok di do ibana marhiti-hiti panggorau de limai ise doho Tuhan ya. Seherana dong neng mangumusa ibana dalam arti kekuatan fisik. Seherana dong di ibana horwa songo debana ingin memungkulkan papunguhon akan nagugulau mamusa minoritasi akasi utok Kristus alai di do ibana do ise doho Tuhan. Sedia ibana sadar madohiyateh ima sakap ni debata membuka mata haporsionna dan gabe membuka mata ni si malolongna ainunga gulap di bereng ibana dalam hal buta mapitung ibana. Jadi mata ni haporsionna dona dibuka ni debata bukan mata fisiknya asa takas ditadai ibana do isi do na betul-betul Tuhani meradupon akka naporsia di bana. Ima sada halubia ni debata nasotuk boy terabatan di manangise. Yang tadinya ingin menindas umat Kristen alai di debatado cara laho manghuton gabe parbarita nauli. Hama kadongan ima taringot tu proses ate segalanya mengalami proses. Segalanya mengalami proses tumbuh kembangnya. Baik mungkin pertumbuhan nih, baik mungkin dari segi mentalitas ta, parbinotoan ilmu kita, do dakana asing muse yang nomor perdumu atau kesesuaian nomor perdumu muse tu akka tumbuh kembangnya di sudia keciptaan debata mengalami proses. Dan adong itor bisi tubuh itor bisi ibana lao marlomo-lomo. Alai sudino ni di lo debatado waktu marhiti-hiti partikian tumbuh kembang proses di pinghunjukan ni. Hama kadongan hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatai. Sadar atau tidak sadar kita. Ya. Sadar atau tidak sadar semua harus kita sadari bahwa segalanya yang ada dan akan kita raih tentu Tuhan sudah mempersiapkan melalui proses-proses yang diinginkan. Ai gudang do hitau noaing maaf kata teh di zaman noaingon adalah dalam kutip istilah serba instan. Nggak serba instan, pengen ini bawa cepat, pengen ini bisa cepat, pengen ini cepat. Ale proses nalaho mangulahon parsuruon ni debata
tidak segampang seperti apa yang kita harapkan, kita inginkan. Gudang doka pajone debata baik seorang menjadi pemimpin negara di Barita Naulion, doh Mose menjadi seorang pelayan hamba Tuhan tidak segampang seperti apa yang kita pikirkan. Semua mengalami proses alai tabereng ma bohado taringot tu pangulaon ni naposonai. Apakah dia tetap sesuai dengan apa yang diinginkan manang nari totop pendebata diulahon? Molo diulahon doi totu marsanga marebata jala takasma sakap ni debata marhiti-hiti akan ni hunjuk nai totu mabuan tunadenggan. Yesus hadir adalah membawa kita dari kegelapan ke dalam terang. Kehadiran ni Paulus marhiti-hiti Barita Naulion mana baik aka bilang-bilangan ya kana porsea. Dada dalam arti holan tu masyarakat jelata. Manang dohonota kelas tengah ke bawah, alai justru dia harus berani bicara kepada masyarakat manang tokoh-tokoh kelas menengah ke atas. Di parade debatadui taringot tu pangulaon ni si Paulus dia bicara. Makatai ibana jala dong istilah pengecut dang mabiar ibana. Gombara taringot tu suara ni turpukon adalah juga mengingatkan kita. Tugas yang kita emban maning marhiti-hiti tugas pelayanan di tonga-tonga ni huria maning tohonan AHP seharusnya sahat ula tohonan mi bukan menjadi pengecut. Dan utamakan tugas kita. Dada dalam arti terbegi aka tokoh-tokoh di Barita Naulion mangulahon korupsi. Mangulahon penyelewengan hukum. Dangadongnya te isimai Yesus tidak melakukan korupsi. Bahkan mungkin dalam berita sekarang dangadong diulahon si Saulus menjadi Paulus adalah korupsi. Musa juga tidak melakukan korupsi dan lain sebagainya. Allah justru tetap melakukan apa yang ditetapkan oleh Tuhan untuk dilakukan. Ima taringotu tugas nama ce arga na pinasaha ni debata tu aka na pinilikna menjadi pilihan untuk melakukan tugas pelayanan sesuai dengan kehendak. Udukna di hamua kadongan marhiti-hiti Barita Naulion totu adong do perubahan natih molo menjadi seorang yang dihunjuk oleh Tuhan melayani dia melalui apapun yang dilakukannya. Totu adong do perubahan. Totu adong perubahan. Marhiti-hiti rom 12 pe di paingot de. Ya. Alanido dang nagabe mulak-mulak tupudi. Jamita dia kan kina salpu dang gabe mulak-mulak tupudi sebetulna si Paulus. Molodo ibana pe taringot tu. Ibana dia ka tradisi lama. Ai tiki 20 hari tardidi di sunat doau songono doau nena. Alai napai ngotot doi sudah ditinggal honi ibana doi. Dang nagabe mulak-mulak tupu di ibana alai justru ada lembaran baru tugas yang sangat berharga napi nasaha debata marhite-hite Yesus Kristus manurucon ulam pakubasoni menunaikan tugas pelayanan. Dang mulak-mulak tupu di. Jadi mulu adong do istilah mulak-mulak tupu di najulu hamida besongononina seneng ulah hono me najulu te. Ya? Now, itu adalah sejarah kesan dang na dalam arti najulu hamida bamar dalam pak dolo sikola bamar dalam pak nama sikola barang ti kosbi najulu hamida ba kholam mesinti do inna muse batoy ma mesinti so ita dadak be bukan. Itu adalah sejarah kenangan ke depan mengembangkan bohama muse asa takas mempercepat proses pemberitaan firman Tuhan alai kuncina adalah debata bayar dongami lao mengula ulamu Tuhan beserta kita. Ido awal na sudi, nah ido awal ido mat tugas mace arga. Di hamua kadongan hurian itu hatta molotung pe
rahasia do peniat di babua alai ngata boto sejarah nate dang di boto si Saulus sebetulnya apa tugas yang harus dilakukan merhiti-hiti dia ekonomi hehe maho bongoti mahutai disima pabotu ho si bahenomu disima pabotu ho si bahenomu sarupa dedo pajun ni sia barham bukas maho sia tano hatu buamon sia tano hagodangan mon tu tano naik si paboku tu hoina wah tu dia do te anggo zaman noai ngodo udah gampang langsung cari Google Map wah kesana rupanya ini te kan itu ngagang kamu rabe noai ngon marhiti kemajuan teknologi semua sosok-sosok yang bisa diterobos oleh sinyal-sinyal alai songonido nang marhition sinyal Allah beda dengan sinyal apa yang kita pahami marhiti kemajuan teknologi si paboto honokku tuho lagi pabuah dupe tapi sinyal daripada Allah itu tentu adalah sinyal yang lebih baik sinyal yang harus kita lakukan karena Allah memberikan cahaya yang baik sinyal yang lebih baik ima taringot tu songot dia do tutu nadumingga musyate idi bene idokon batadinggo nadinggan binahendi naduminggan di rohani si Saulus songonomma dinggan narohana alai adonggo muse naduminggan nanaing ulah ni Saulus marhiti-hiti parsuruan ni debata marhiti suara itu pukon duminggan muse nani jalona doh naing ulah hononna dangna dalam arti mulak-mulak tubuh deh hurian itu hatta mungkin marhiti haroronami madapoton huriata nahina holongan di bagasatikion ima takas marhiti ayat na parpudii si baboto honokku tuho nian dangapala dohonobe nanaing si paboto hono alai ngatakas anggo haroronami nian ngadiboto dongan ati tungod dotong adong rahasia tersendiri di pabua jalan nanaing ulah honota secara bersama di pasah tuhani parsuronna tuhami marhiti-hiti naik pasikopon sada bagas coron itu hatta si paboto honokku tuhoina nakpe mungkin dak sesudi taringot tu pembangunani songon nani dok ngedebata marhiti-hiti Daud dakko anak komudoina namar sakap si Daud naik pajong jokon bagas coro dakko poparamu do marsugut alai dang apala dohonotan waing aing ngatipak akadongan ngatipak marhiti-hiti aka kemajuan teknologion bodo raberengota songot dia perkembangan di sada-sada inganan apakah pendeta itu bohong apa tidak apakah pendeta itu korupsi dalam arti hanya sebatas mencari dana marhiti proposal asadong tusakuna tidak kemajuan teknologi noengon balia proposal langsung ditransfer dikirim tuise tu rekening ni bendahara manang naisepi balangsung muse dipabuat taringot tu balik transferna bahwa ucapan terima kasih jedang adong bestila nama dokon korupsi dapat ditai ijalo 10 juta HP sahat tuhurian innate 7 juta maning 8 juta sekarang adalah zaman yang transparan yang diberikan oleh Tuhan menuju kemajuan teknologi naingon ido nang marhiti haroronami di hamakadongan si pabuah honokku tuhonina pabuah marhiti haroronami songon naposon itu hani molotung siat di paluas tuhata dia aiksat tetek innate molo manetek lama natapininna maning dasar rupiah petahoi manang dia pe adalah bentuk transparan ditransfer jala langsung do balik ucapan terima kasih na maning na marhiti-hiti catatan dibalos noni jedang adong bestilan waing bah ngau kirim beina dang binoto bote en asa tu panitiming na daongi enna imak taringot tu mengubah akka sosok-sosok manang pola-pola lama nang marhiti-hiti suara yang turpukon Allah merubah pola-pola lama ni si Saulus menjadi Paulus yang memberitakan firman Tuhan tanpa ada melakukan penyelewengan dan menyeleweng ibadah
Apa yang dilakukan oleh Saulus setelah menjadi Paulus dia dalam pelayanan setelah dia ditetapkan lau mabarita nauli? Aduk tabigia manginang, saya songoni mati, tubuh makan aposo, manang aka hamba-hamba Tuhan yang melayani di tengah-tengah gerejanya, saya tubuh aka hamba-hamba Tuhan yang melayani di tengah-tengah bangsa negara kita, menjadi sosok generasi daripada Paulus tanpa melakukan penyelewengan hukum, tanpa melakukan penyelewengan materi atau uang, tapi jelas adalah tunaikanlah tugas pelayananmu saha ula tohonami. Naparpudi hobartu minggutta sadarion doh topik jala imanian ikon torang tarida. Apapun ceritanya hidupana edet tayate hutu dal homma na dipudiki Yesus do haposak kita tu dal homma akabako-bakoi. Akabako-bako naso di halomohon. Baunang behita mula-mula tu pudi. Unang mula-mula behita tradisi-tradisi lama. Maning na dia pedohonon naing au terus terang dohonokku ala di huta hatubuan ni tokoh pahlawan nasional doa. Adong 3 di si tempat-tempat na dianggap sangat-sangat dohonok kudang apalah sakral, tapi tempat yang sangat-sangat dipuja. Adong mau diguarion naingon marhiti-hitit tobat sulu-sulu ai si pangulu istana si singa maraja ale mololawi batusi babinering mah bah adong di si parsobawon anggir mau nate. Nah jeruk purut adong mamaing na di baem ma dohok marakup dohok hek rupiah, di baem ma dohok marakup muse dohok deban dohok akalan nasi, bahkan mungkin dohok tolor di mano ini nate isi dono aing naroha si pata. Ya. Paulus tidak pernah kembali ke belakang. Seorang yang percaya tidak pernah kembali kepada tradisi-tradisi lama. Ido benedokon setiap orang yang mengikut Yesus harus merubah 100% total taringot tu aka tradisi-tradisi nama ralo tu lomon rohan debata, nama ralo tu patik debata, dan jadi ganomu jala dan jadi sumanonmu manangahan di bagasan aik na ditorin tano yang gotunggabi si sobaon manang siuluan omma na naik barukil honota dang do honok kuno aing bah aik kapangarato dui aka dia dui daong. Tapi haruslah kita sadari naing ma takas perubahan bertemu dengan Tuhan ala dada hola dalam arti penyelamatan secara fisik songon si Musai mabuan bangsa Israel dari perbudakan alai dohok do perubahan dalam segalanya. Ido iban nagabe di palua hita sian dosa dot hamatian jala sikka ni di gorahod do di leod do hita luba-luba ima pakirimon hanguluan naso rasuda marhiti-hiti Johannes tule saplonom odo nanaing siroba honota ka sifat-sifat tradisi na terakhir di hama kadongan idu halubiatta ke ima halubiatta sebagai umat Kristen anggo manghutot pada narobi upatin horni dosa do hamatian ada orang sorot Yesus alai dung ro Yesus badi suarahon merhiti-hiti hatan itu hatta asa Kristus do hangulua dia ulaba hamatian jala mangyuton pesalmen 110 onom ayat 15 argado di Jehovah hamamateni aka naniasiana ima nagabe jaminan molodunggo betul-betul tajak konate tahatidakkon tahanguluhon marhiti-hiti panubusion nina sasadai. Dialah yang sangat-sangat berharga dari segalanya karena dia adalah Tuhan yang hidup dang mardebatahon namate dan bukan hanya sebatas ditiki hamatian menjadi sejarah tetapi sepanjang perjalanan kerajaan Allah manang dohono tamai pai maroi banana padua halihon Tuhan itu tetap ya
melakukan kehendaknya. Ide benar dakolat di gulut tahun teh bukan hanya sebatas waktu kita hidup saling menghargai alai adul pe marga betapa sangat ya, berharganya argado di Jehovah hama mateni aka naniasiana Allah nong ditubuh sita marhiti-hiti Yesus Kristus atau posrohanami di hama kadongan tajakom mate tajakom ma tahanguluhom ma babua ibana dotutu nasai toktong maka holongita jalan nama halosok kita muse laho majalo tupel hanguluani unang be mula tupudi. Nah terakhir edeta nomor 10 sadaya ke ayat 2 sebetulnya. Ima lasirohata adong desi sian refrenai monang do Yesus talo sibolis lasbi marohatai monang do Yesus talo sibolis lasbi marohatai. Apapun ceritanya yang mempengaruhi kita untuk melawan mangalo kebenaran yang daripada Tuhan, kita yakin molo debatado dongata berbagai cara Tuhan akan memberikan kemenangan bagi orang yang benar-benar mengaminkan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang selalu berada pada sisi orang yang benar dan yang percaya padanya. Amin martanya kita. Mulai Tuhan nungamar saringar hatami marhiti-hiti minggu nami sadarion. Nungatakas tole Tuhan hubigi hami pabua harajon na manok tong rodi seling lilingna marhiti-hiti naung ditaluhoko sibuli samatean jala dohot tami monang marhiti hamo monangmu tutuele Tuhan marhiti barita nauli sadarion ragam do dibeko dalan laho maju sasahalak lao maka tidak kokok alani Tuhan pos rohanami parsahalai parbisuhi mahami asa takas akan pinilipmu gabi parhubas siuliho maka tidak kokok baik tonga-tonga ninang bangsa negara nami akan menguluhon bangsa negara nami asa takas na sida menguluhon tugas na mace arga situtu tugas na binasaha ni aka idupna asa takas tole Tuhan di ujungna mabuan tu natorang mabuan tu aka nalase roha Tuhan nungamar saringar hatami tugas na macargana pinasaha munang asa unang tutule Tuhan merampas hak jala takas tutule Tuhan menyelewengkan hukum saluhu nai horo na patauhon asa mardala di bagasan dame dot holong dot nasi roha na manguluho doh akana ni luhoca di tonga-tonga ni bangsa dot negara nami tonga-tonga ni huriami takas tule Tuhan gudang akan perkeluh kami marhiti-hiti aka antara minoritas dohot mayoritas Tuhan na berpihak dohot diakan atau na toktong na porsia diho na jongjong doho margogoihon aka na mamaritahon barita nauli nakpe na segudang tutu panosak-nosak manang pangabati sian pihak aka na mayoritas naso makalomohon barita nauli haluaon nabi nami alani posrohanami tutule Tuhan nungatol hasatami alani pargugoi makana posom nama kobes tonga-tonga ni huriam tonga-tonga ni bangsa negara nami asa takas tule Tuhan torang lam tarida ma salummu menegakkan kebenaran keadilan jala khobar tulo menerohami hupasatai matuho Tuhan nang marhiti-hiti tang yang nami na ima
diaka ruas ni huriami name me na poso nama gudang ama ina posrohan nami tutule Tuhan diaka na mauas di pasu-pasum diaka na girgir manangihon hatami sai nalam jonok dohotu akka na mangulaho si songoni jala toktong tutule Tuhan di bagasan lasi roha alani goho manang lasi roha nami asa pahisar manang pardagingon nak partodion nami partodion yak kanagali di pardagingon namar sahid di bagasan hagalion di bagasna manang natongon dalam perawatan di rumah sakit Tuhan manatap doho jala daun na hulip dia dopamu jala posro nami tutule Tuhan marhiti-hiti hatamido hapor semu do pamalu pokok alani maju hami tutu sia bagas corom nabadion ape ho matangamu nabadiai nang dinaposom tutule Tuhan namanguluhon resort mampangon natongon di bagasan hagaliu di pardagingon alai di partodion posro nami nagirgir pamangan nama katahon akka barita nauli di bagasan hati goran nasyak koi rap dohot akan ni hubasanna di tonga-tonga ni huriam HKBP resok mampangon Tuhan hubasat kami matuho nang naso hagorak kami najonok di labung nami nang daun-daun nari holang nami manatap dohot tutule Tuhan homa nama masu-masu diaka parel nasida diaka ulon nasida hobartol nurham hupasat kami Tuhan nang dongan nami nama kalason diaka ulaul nasi roha Tuhan pargogoi nasida marhiti todim to di purbadei pabuah hodo debata nama noktong debata nama ngulu jala debata natuk tutule Tuhan patauhon akan adinggani diaka natino pam doho isina di portibion ima pangidon nami soba nami alani Tuhan pos rohanami pasal tomo hobartul nurham alai jumul horasi parbari jala sesa madosa nami marhiti-hiti naung roho Yesus Kristus marsanga maho marulupulu matodinami mamuji pasanga pokol yang paringan bahasa amin hurian itu hata tapuji Tuhata marhiti-hiti uduk ni acarata maredehita sian edeta sa 437 ayat sadar udukna sialan sirata tapasa piliata
Hurian itu hata tatangnya koma piliatan atapa pengutu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang. Hodo haroro ni saluhut selena dinggan dohot nasa libasa na malutus. Hupasatami masya na lihom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magebi uap na hutus di jelum. Pasu-pasu majala ramoti ya seperti kami pilihan non. Pati bulhon harajonmu di tongotoni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti todim. Asalam teda hami gudang ni silelehon mitu hami. Asa lam gir-gir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di benua gijang. Sai penurbodia maguarmu. Sai roma harajonmu. Sai saut malom ne roham di benua tongon songon na di benua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sesa madosa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sadame do nasi roha tajakon ma pasu-pasu nasihat Tuhan tai di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon ma damina tutodim. Amin. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu Horas mak.
Cek. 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 Cek.